cause parce que ur nettẓalla ara, neɣ parce que d Muḥemmed, neɣ parce que nreggem inselmen, ça n'a rien à voir. Inselmen ad ten-regmeɣ ass-a, azekka. Muḥemmed ad t-regmeɣ ass-a, azekka. Ṛebbi-nwen, Ṛebbi n Waɛraben ad t-regmeɣ ass-a, azekka. C'est pas du tout ça. C'est ça, c'est ça la vie. Le corps n lɛebd iɛeggu. Des fois, ad teččeḍ lḥaǧa, des fois, ad teččeḍ lḥaǧa ad k-tehlek, des fois, mačči ma tregmeḍ, neɣ tregmeḍ Ṛebbi, neɣ tregmeḍ leǧwameɛ, neɣ inat, imi k-qqaren, c'est-à-dire tura, wigi ad ken-ssexlaɛen s wannect-agi, ma thelkeḍ, neɣ acu, dɣa dayen, ad ččeɣ Remḍan, ur ttẓallaɣ ara, ad qqimeɣ akka toute la vie, ccah yehwa-yi, win i yebɣan akka yebɣa-yi, ad iḥrez Ṛebbi arraw n Ɛisa, ad iḥrez Ṛebbi Iqbayliyen ur nettamen ara s Muḥemmed, yettamnen s Ɛisa, ad iḥrez Ṛebbi Iqbayliyen yettamnen s laṣel-nsen, s les origines-nsen, s lejdud-nsen, s wakal n tmurt taqbaylit, s teqbaylit-nsen, s tmaziɣt-nsen. D ayen kan ara wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen, ad ttṛaǧuɣ les résultats. Donc, atan ad tettwalim, kksen-iyi-d akk idammen, irkelli.